I greet you all in precious name of our Lord and Savior Jesus Christ. Today I wanted to share one of the most important topic in defense of my faith and your faith and our faith as an apologetic. Aji ami sabse bhal important ekta sob logote discuss kuribo mon ase, share kuribo mon ase, aro biswas ase ami khan ekta bhal lesson learn hoi kena ami khan nijor laga biswas tole, ekta Christian laga biswas tole ami khan defend kuri kena jabo paribo koina ami dangor akha kuri ase. Ami khan sob jani ase ajikali laga situation, etu dunia te kisim kisim alag alag ami khan etu huni kena ahi ase. Ami khan false prophet, Bible tole ulta pulta para hikai dia, antichrist, cult and occult, etu khan sob to huni kena ahi ase. Aji ami khan etu laga topic te, cult laga, cult and occult laga topic te eki logote ami khan etu, eki logote ami khan share kuribo mon ase. Okay, what is a cult? Cult is a religion regarded as unorthodox or spurious. Cult kowa tole ekta dharam ekta ase, hoile bi etu thik noha laga, manu pra etu thik noha laga kowa laga kuri kena ja, etu khan laga group, etu khan laga dharam enika bi kobo. Bible bi ulta interpret kuri dia, ulta te sikhai dia, ulta phale he loi ja, etu antichrist, false teachers, etu khan ase. Ami khan la majot te ase de etia. Ami khan la jaga punchi jaise. Etu karne apni jani ase na nai? Last time Nagaland Baptist Churches Council khan pra, NBCC khan pra etu circulate bi kuri kena ase. Ami khan sob aware kuribo karne, specially youngster khan logote etu janai dia ase. To aji ami etu laga topic te kobole aro bi mon ase. Ami bi etu laga study alap kuri kena he, alap prepare kuri na bi ami ahise. To ami khan eki logote etu ami khan discuss kuribo mon ase. Juntu cult ekdam widely spread hoi kena jala cult laga etu group laga naam toile The Church of Almighty God. The Church of Almighty God or Eastern Lightning, Eastern Lightning koi. Etu laga cult khan tole, etu khan manu ke alag pra sikhai dia. Bible laga ase, ekta biswasi ase koi hoile bi alag te manu ke confuse kuri di kena ase de. Etu ami apni khan logot etu ami share kuri ase. Etu bishi danger ase. Apni ami hoshiar nohoise koile to ami khan etu laga cult laga group te ami khan ekdam deeply ami khan giri jaise koile uthibo naparibo de. Ishwar laga curse to ami khan etu pabo. Etu karne aji ami etu sob logote request kura ase, apni khan last tak etu video to sai dibi. Ami laga research hisab te, ami laga preparation hisab te, ami para tak clear pa apni khan ke hikai dibo, aro apni khan share kuri dibi, aro apni khan bi buja nisna apni la friends khan logote, family khan logote etu laga message to spread kuri kena jabo karne apni khan sob logote anurodh kura ase. Thik ase. Etu laga The Church of Almighty God, etu laga cult khan laga group laga naam to The Church of Almighty God or Eastern Lightning. Etu khan to kote shuru hoise koile to China pra he shuru hoise. Ketia shuru hoise koile to, ketia shuru hoise koile to 1991 te shuru hoi kena jaise. Aro tai khan tole ekdam bhal pra tai khan tole, bhal pra tai khan tole set up hoi kena ja laga organization ase. Eni ami etia kuribo koi kena, etia laga mon pra phat kura nohoi, hoile bi thik plan kuri kena kura laga ekta organization ase. Etu khan well set up hoi kena, well organized kuri kena ja khan ase. Tai khan la presentation sabi da, tai khan la presentation bi ekdam bhal pra presentation bi tai khan de. Tai khan laga video laga resolution laga quality bi bishi clear ase, picture khan bi, aro tai khan la ketiaba te dance khan, choreography, gana khan etu ekdam bhal pra film bi ase, tai khan la short film khan bi ase, aro tai khan bhal pra video banai kena enika circulate kuri kena social media te, Facebook, YouTube, aro kisim kisim la social media te enika circulate kuri kena manu bishi tate join hoi kena thaki ase de. Aji ami sab etu dekhai dibo. Tai khan la teaching to kinika ase, etu wrong doctrine ana khan, etu cult khan, kal itu la group khan, itu laga church khan pra kineka teaching dise, itu tai khan la teaching to apni khan lote explain kuri dibo. Itu explain nakura age te Bible ekta ami puribole mon ase. Bible ekta puribole mon ase. Itu 2 Peter, 2 Peter chapter 2, verses 1 to 3. Itu puri kena he tai khan la teaching to ami jabole mon ase. But there were also false prophet among the people, just as there will be false teachers among you. They will secretly introduce destructive heresies, even denying the sovereign Lord who bought them, bringing swift destructions of themselves. Many will follow their depraved conduct and will bring the way of truth into disrepute. In their greed, these teachers will exploit you with fabricated stories. Their condemnation has long been hanging over them, and their destruction has not been sleeping. This is the word of God. Etu Ishwar la kotha ase. Ami khan yate dikhi pai ase. Kinika ja laga samai te ekta false prophet khan, false prophet khan Ishwar laga kotha ase koina ulta pulta koi kena thaka manu khan thakise. Etu nisna false teachers khan etu alag alag phale Bible hisab te nohoi kena galat laga teaching laga teachers khan, false teachers khan bi bishi ahibole ase. Aro tai khan pra kisim kisim laga etu galat laga tai khan pra banai dia laga, banai kena kisim kisim la misa laga kahani etu anibole ase koi kena etu sob likha nisna ami khan etu the Church of Almighty God or Eastern Lightning khan laga teaching te ami khan clear pra dikhi pai ase de. Tai khan la teaching bishi ase, aro bi bishi bi thakibo. Hoile bi ami dekha hisab te, ami jana hisab te, alap point apni khan logote tai khan la teaching to koi dibole mon ase. The first point is, they teaches that Jesus has come back as woman in China, as a female Jesus in China. Yate tai khan koa tole kiman bi sabi, Bible logote kiman bi ulta pra hikai di ase. Ami khan to Jisu to ahibole ase koi kena ase, hoile bi tai khan tole Jisu tole ahi loise na. Jisu tole ekta maiki hoi kena ahi ase. Aro tai laga naam tole Yang Xiang Bin na, Yang Xiang Bin or Lightning Den tole ami etu dekhai dibo, apni khan sabo pare. Sabi, etu tai laga photo ase. Etu ase, sabi bhal pra. To sabi, Bible logote bishi alag pra etu hikai dia to la asurit nahoi. To ami khan etu hushiar nohoise koile to, etu ami khan bi last te to Jisu ke bi biswas nakura hoi jabo de. Specially sokra sokri khan bishi etu bujibo lage de. Etu apni khan logote janai dia ase. Number 2 point, they replace New Testament Bible. New Testament Bible tole tai khan pra badli kuri dise. Bible ekta banaise. Ekta tai khan Bible ekta banaise. Etu Bible la naam tole The Word Appear in the Flesh. Kotha tole mongsu te dikhise na, nohole ulaise. The Word Appear in the Flesh koina etu likhise. To etu ami etu Bible to ami dikhai dibo, apni khan etu sabo pare, etu ami dikhai di ase, etu apni khan sabi. Acha, tai khan laga Bible to kinika likhise koile to, age laga Yang Xiang Bin koa, Ishwar pra pathai dia ase, Jisu maiki hoi kena pathai dia ase koa la Yang Xiang Bin. Etu toile tai khan la ekta prophet nisna ase, tai khan la Jisu, maiki Jisu ase tai khan karne. To Ishwar pra ki kotha kuribole mon ase, etu toile Yang Xiang Bin te ko, Yang Xiang Bin pra tai laga biswasi khan logote share kuribo. To etu hisab te he tai khan Bible to likhi kena ja ase. To kiman bi galat laga siksa ase. Apni khan buji pai ase na nai? Bible pra koi kena ase, Bible te likha kotha khan tole ami khan extra bi nadalibo lage, kumti bi nohobo lage. Hoile bi sabi, ami proof dikhai di ase, tai khan to kal ase, wrong doctrine ana manu ase, antichrist khan ase. Sabi, par bi kuri dia ase, Ishwar laga kotha, kumti bi kuri dia ase, sabi. To kinika apni ami pra accept kuribo? Etu apni khan buji lobi. We believe and we accept the 66 books of the Bible. Ami khan to le etu 66 books of the Bible, etu he ami khan biswas ase. Kumti bi nohoi, par bi nohoi lage. Number 3 point, they have rejected the inspiration of God of the scripture. Tai khan pra reject kura to hoile, Bible to hoile Isor la kotha nohoi, sab to Isor la kotha nohoi. Isor laga inspiration pra likha nohoi, Isor laga sas nohoi, sab to hoile koi kena tai khan reject kuri dia ase. Hoile bi etu 2 Timothy chapter 3 verse 16 te koa to hoile, all scripture is written by the inspiration of God. Sob Bible to hoile, scripture to hoile, Isor laga sas pra likha ase de koi ase. Hoile bi tai khan to etu sob nohoi. 2 Timothy chapter 3 verse 16, etu to hoile Paul pra likha ase. Paul to hoile just a regular man ase. Apni ami nisna he ase tai to hoile. Kinika Isor laga kotha hobo? Sob to hoile Isor laga sas nohoi, Isor la inspiration nohoi koi kena ase. Ami olop dekhai dibo. Almighty God says, today, people believe the Bible is God and that God is the Bible. So too do they believe that all the words of the Bible were the only words God spoke, and that they were all said by God. Those who believe in God even think that, although all of the 66 books of the Old and New Testament were written by people, they were all given by inspiration of God and a record of the utterances of the Holy Spirit. This is the erroneous comprehension of man, and it does not completely accord with the facts. In fact, apart from the books of prophecy, most of the Old Testament is a historical record. Some epistles of the New Testament come from man's experience, some are enlightened by the Holy Spirit. The Pauline epistles, for example, emerged from the work of a man and were all enlightened by the Holy Spirit. They were his letters to the churches, and they contained his exhortations and encouragement to brothers and sisters. They were not words spoken by the Holy Spirit. Paul could not speak on behalf of the Holy Spirit, and neither was he a prophet. Ami short he dekhai di ase, etu lamba ase, ami khan etu full saise koile to apni buji jabo pare. Apni etu full sabole mon thakile to comment section te nohole description jaga te ami etu link di dibo, apni khan etu sabo pare. Sabi, tai khan koi ase, sob Bible to hoile Isor la sas nohoi de, Isor la inspiration nohoi de koi ase. Kinika historical to hoile Isor la kotha hobo koi ase to tai khan. Etu nabuja manu khan to na, Bible bhal pra najana manu hoile apni biswas hobo. Ami khan Old Testament te purise koile to bishi historical books khan pai. To tai khan to hoile etu historical bi, etu to Isor la kotha nohoi. Isor la means Isor la inspiration nohoi. It's just a story koi ase tai khan. To aji ami kobole mon thaka to hoile etu historical hobi, poetical hobi, ki ki laga hisab te Bible te likhise, etu sob te Isor laga sas pra, Isor la inspiration pra likha ase to. Isor laga inspiration na thakise koile kinika likhibo paribo na? Apni khan etu bi buji lobi. Tai khan etu karne scripture, sob scripture khan to Bible to Isor la kotha nohoi, sob to koi na, tai khan kuntu tai khan laga hisab te he relevant ase, etu he pick kuri kena na, pick kuri kena he jai ase tai khan. Aro sob to Isor la kotha nohoi koina reject kuri ase, aro plus tai khan additional Bible banai kena kuri ase. Etu matlab to hoile tai khan to completely cult ase, etu apni khan jani lobi. The Church of Almighty, Eastern Lightning khan to hoile etu to thik Christian khan nohoi de, apni khan biswas kuri lobi. Bishi Nagas khan, Naga manu khan bishi tai khan la group te join kura bishi ase de. Bishi North Eastern khan, bishi India te nohole aji la Christian la youngster khan, sokra sokri khan bishi join kura khan ase de. Aro ama baba khan bi join kura bishi ami dikhi ase. Ami bi tai khan la group te bi join kuri thakise. Join kuri na ami bi friend request bi bishi pai Facebook te bi. Enika hoi kena chatting bi ami khan chat kuri thakise. Aro kunba manu bishi ami logote question raise bi kurise. To ami to first time te buja nai, time di kena reply di thakise. Hoile last to ami bi buji jaise. Etia bi ase, ami sob to save kuri kena ase. Question to raise hoi kena ami ke huda hudi kurise. Enika hoi kena ami ke tanibole kosis kurise. Hoile bi para nai. Ami last te bujise. Ami bi etu study kuri kuri kena ahise de. Etu karne apni khan bi etu bujibi koi kena apni khan logote bi etu janai dia ase. To aji tai khan laga social media te kinika age active hoi kena jai ase, ami sob etu dikhai dibole mon ase. Ami poila YouTube ke dikhai dibo. Tai khan la YouTube channel ase. YouTube channel laga naam tu hoile The Church of Almighty enika likhi ase. Sabi apni khan. Tai khan subscriber bi 277K, etu matlab tu hoile sabi 2,77,000, iman tak manu ase. Tate majo te manu bishi ase de. Etu apni khan logote bi etu janai dia ase. Apni khan etu hushiar nohoise koile apni khan bi phasi jabo. Etu karne apni khan etu bi hushiar kuri lobi. Aro next te Instagram laga ami dikhai di ase, etu apni khan sabo pare. The Church of Almighty God, tai khan la follower tu hoile 4187 follower ase. Sabi etu ase. Aro next te ami Facebook page apni dikhai di ase, aro bi duita sabse active pra jai kena thaka tu hoile etu ase. Eastern Light, Eastern Light koina thakibo, sabi. Aro ekta tu hoile The Church of Almighty God. The Church of Almighty God. Etu apni khan etu. Aro tai khan laga apps ekta dikhai dibo. Apni khan bi sabo paribo. Google Play te apni khan sabo pare. Aro tai khan laga Facebook page bishi ase. Tai khan la Facebook page etu ami dikhai di ase. 63. Sabi ki ki ase apni khan etu sai lobo pare. Etu Christian laga ase koi kena bhabna kuri kena apni khan join kuri kena thakibo pare. Hoile bi apni khan hoshiar nohoise koile to tai khan pra wrong jaga te lead kuri dibo. Etu apni khan jani lobi. Aro tai khan la website bi aro dikhai dibole mon ase. 19 ase tai khan la website. Etu dikhai di ase. Aro sabse ekta important laga group, Facebook laga group, etu ami ekta pa toile, etu Nagaland Post, Nagaland Post koi kena, tai khan Naga nisna tai khan pretend kuri kena sabi, tai khan pra group khula to ami picture dikhai di ase, sabi. Tate manu bishi, almost Naga khan he ase yate join kura khan tohle. Etu cult khan pra he operate kura laga hoi thakise. Etu Chinese Christian khan pra he operate kura laga thakise. Apni khan etu bhal pra sai lobi de. Apni khan bi voice kuribi, aro etia toh tai khan pra kinika Nagaland Post koi kena tai khan group khuli kena iman ki laga bhabna pra jai ase. Etu apni khan bhabna kuri na voice kuribo lage apni khan. Aro admin khan ami dikhai di ase. Lunch Audio koi ase. Etu toh paka Chinese hobo. Aro number 2 te Elisa Sangma koi ase. Etu Sangma toh Garo ase. Hoile bi kun jane, etu Garo bi nohobo pare de. Garo bi nohobo pare. Kile koile tai khan bishi Naga la title bi loi de. Ami logote kunba friend request sai, Naga manu ase na ki koile bi, saile toh chehra toh alag hoi jai. Etu karne friend request bi apni khan accept kuribole thakile bhal pra examine kuri kena etu accept kuribo karne etu bi apni khan logote encourage kura ase. To ami request kuribo mon thaka to laga brother and sister, nohole aji la youngsters khan, nohole khali Naga ke koa nohoi, dusra jaga te thaka biswasi khan, Christian khan, apni khan bishi hoshiar pra thakibi de. Apni khan easily apni khan Saitan pra apni khan laga upor te kam kuribo de. Etu karne apni khan etu hoshiar hoi kena apni khan thakibole karne etu bi janai di ase. Aro last te apni khan logote advice dibole mon ase, specially youngsters khan, to the youngster, to the brother and sister, to the believers, apni khan logote ami kobole mon ase, advice dibole mon ase. Cult khan tohle bishi active hoi ase, antichrist khan bishi active hoi ase, false teachers khan bishi active hoi ase. Apni ami kinika likha pura hoi kena kinika jai ase, itu nisna tai khan to double age jai ase de, kinika tai ke mon toile chui kena, kinika mon tanibo koi kena tai khan kisim kisim laga etu technique ani kena, etu technical laga tools chulai kena ami khan lote tanibole karne kosis kura ase. Apni bishi hoshiar hobo lage. Etu karne ami la first advice tu le apni ki kuribo lage koile to read Bible daily. Isor la kotha to le meditation, quiet time to le apni puribi. Isor logote bi buddhi gyan mangibi na, bujibole karne. Isor, etu laga meaning to ki ase koina apni puribi. Christian hoi kena na, half knowledge se thakise koile to, Bible la bi bhal para buji kena thakise koile to, apni to le easy pra iphale laga hawa aha time te iphale hawa pra loi jabo, iphale hawa aha time te iphale hawa loi jabo. Etu nisna hobo. Apni strong pra biswas te khara kuribo na paribo de. Etu karne Bible hodai puribo lage. Aro number 2, attend church regularly. Church te le bhal pra attend kuribo lage. Absent na kuribo lage. Lockdown hoi ase ajikali. Hoile bi ketia ami khan samai church khulibo, aro church khuli kena thakise koile ami khan church te miss na kuribo lage. Aro ami khan thik pra Isor la kotha bi huni thakibo lage. Etu pra ami khan la biswas toh strong hoi kena ami khan jabo de. Aro etu logote pratna bi bishi kurina ami khan jabo lage. Aro number 3 te ami laga advice tu le, apni, if you have any doubt, apni logote doubt thakise koile, kiba confusion arise hoise koile, apni la pastor logote jabi na. Pastor, etu ki ase na, etu ki ase na, ami confuse ase, koi kena apni khan huda hudi kuribi na. Toile apni bachibole laga hoile to bachibo to. Apni biswas te confuse hoi ase aro age jaise koile to apni giri jabo to. Aro next te aro bi number 4 te, think before you step. Apni bishi bhabna kuribi de, apni kam na kura age te, hat na chua age te, join na kura age te, apni bishi examine kuribi, bishi study kuribi, bishi research kuribi. Aji apni logote ekta friend request aise, to apni examine kuribi na, apni phat accept na kuribi na. Aji apni logote invitation thakibo, Facebook te nikai ase. Tai khan laga program sabole karne aro attend kuribo karne tai khan invitation diye to. Etu khan link te apni click na kura age te apni bi study kuribi na. Na, enika hole to bachibole jaga te bachibo to. Aro number 5 te, leave all the groups. Apni kuntu ami share kuri dia tate ase. Apni kal laga thakise koile to sob leave kuri dibi, etu group bi, etu page bi unfollow kuri dibi, unlike kuri dibi. Enika pra he apni age jabo paribo de. Aro ketia apni logote specially Chinese Christian khan, Christian from China, tai khan pra friend request kurile to apni bhal pra buja nai koile to apni accept na kuribi. Tai khan ke condemn kura nohoi. There are thousands and lakhs of good Christian in China. Hoile bi etu cult khan bishi active hua karne tai khan ke condemn kura nohoi. Hoile bi apni bachibole karne apni doubt thakile accept na kuribi. Etu ekta ami kobole mon thaka lo tele. Aro lastly, apni ki bujise? Etu cult and occult, antichrist laga, wrong doctrine laga, false teachers khan la ki apni bujise? Apni etu awareness dibo lage. Apni la family khan logote, apni la neighbors khan logote, apni la local church khan logote, apni etu hikai dibo lage. Etu pra apni bi bachibo, manu bi bachibo. Ketia apni manu ekta bachabo, apni bi ekta Ishwar la kam kura ase. Lost soul, harabole thaka, the soul that gonna perish, apni pra he bachaise to. To Ishwar pra bi apni la upor te bi bless kuribo. Etu karne aji ami pra etu samai loi kena ami etu share kura to le sob to complete to nohobo pare, hoile bi ami olop jana hisab te ami apni khan logote etu share kuri dia ase. Etu karne specially youngsters khan ami khan hoshiar hoi kena thakibo de, aro ami khan bhal pra prayerful hoi kena, ekta bhal biswasi hoi kena, aro ami khan laga atma la kam te bi age jabo. Aji bishi youth khan bishi etu cult laga te, the Church of Almighty and East, etu Eastern Lightning te bishi join hoi kena giri jai kena thaki ase. Hoile bi aji kile apni voice kuribo para nai, etu tu galat ase koi kena. Apni half knowledge se thaka karne ase to. Apni bhal bia kobole najana karne voice kuribo para nai to. Etu karne apni start preparing, start making relationship with God. Isor logote bhal relationship banabole karne apni shuru kuribi. Apni bi strong pra aro strong pra apni bi voice kuribi. Apni bishi jana manu ekta hobo pare hoile bi etu apni Isor logote bishi close nohoa karne apni ki kobo nakobo apni najani kena ase. Etu karne apni ami sob youngster khan logote bi koi ase, hoshiar hoina thakibo, ama baba khan sob bi hoshiar hoina thakibo koina iman te ami la sharing rakhi ase. Etu koa aro huna la opor te ami khan sob la opor te Isor pra asis di kena Isor pra ami khan ke enika la bia hawa pra bachai dibo koi kena iman te rakhi ase. God bless you all.